بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على رسول الله الأمين أمي ألا تنو كلا بركدا ككسنين نمني ككلا تلا صلى الله عليه وسلم أنسوالين با بسوينا أنيسون جالين با بسوينا كبني أكرم وجه فضيلة الدكتور العلامة أبو بكر جالو حفظه الله كاكم بين يغيالي kabini wati jan alhamdulillah abe madina ya ala la tigɛ bisu in na k'a fɔ bi de bɛna kɛ a ka kɔsegili ye ka taa Côte d'Ivoire inshallah a ka kumakan laban min n'a bɛna o to madinakaw ani diɲɛ bɛɛ lajɛlen ni masa taala jɛna ma o de bɛna lamɛn aw bolo bisu in na k'a to madina dugukolo yɛrɛ kan yan kɛrɛnkɛrɛnya bolo ma quartier la mun n'a bɛ wele ko Karabiya donc an bɛ kuma di an karamɔgɔ cɛ ma an b'a ladeli Bɛnsema ala ka o kɛ a ka taabolo ye kuma in na an minnu bɛna lamɛnli kɛ ala ka faamuyali ko ɲuman di an ma k'ala baarali nɔgɔya an ye falyatafaddal mashkuran wa muazzaza. bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أن كان قالوا تلاتنو كصلي كجيرين صلى الله عليه وسلم أمي أمبالي كلين بفو إسلام يفو لكن سلمانية نيوي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وسنفة أمي يوم حكي الله فمنا ani ka ɲɔgɔn laso fɛn min na ni ala o taala ka an laso o la o le ala siranya ye yalon ka fɔ ko ala siranya ni ala o taala k'o di mɔgɔ min ma a ka fɛn bɛɛ le di ma o ye ala siranya bɛ kɛ sababu ye ka duniya nɔgɔya i ma ni mɔgɔ min siranna ala o taala ɲɛ ala bɛ ni mɔgɔ min siranna ala o taala ɲɛ ala o taala b'o tigilamɔgɔ harijɛ yɔrɔ la a tigilamɔgɔ yɛrɛ hakili tɛ yɔrɔ min na kɔsa ala o taala ko wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib ala ɲɛ siranɲɛ o bɛ kɛ sababu ye ka baraka don i sɔrɔ fɛnw la ni ala ɲɛ siranɲɛ b'i bolo n'ala o taala k'i harijɛ fɛn fitinin min na ala bɛ baraka don o la hali n'a sɔrɔ a dɔgɔyara ni ala ɲɛ siranya bɛ yen n'ala k'i harijɛ kɛ den kelen ye kuma tɛ fila ma kuma tɛ saba ma o b'i bɔ o b'i wasa mɔgɔw bɛ ɲɛbɔ ile fɛ o la hali n'a y'a sɔrɔ olu den ka siya ka tɛmɛ ta kan ni ala ɲɛ siranya bɛ yen o bɛ kɛ sababu ye ala o taala ka harijɛ min latigɛ i ma duniya latigɛ la ala ma bonya ala ma siyaya ala bɛ baraka dɔ la ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ni ala ɲɛ siranya b'i bolo o bɛ kɛ sababu ye ni mɔgɔw bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka don da kelen fɛ ka dabari labɛn i nɔfɛ ala bɛ bɔda di ma yaj'al lahu makhraja ala taala bɛ bɔda di ma ko ɲa kelen kelen bɛɛ la ni degun ko kelen kelen bɛɛ la ala ɲɛ siranya o bɛ kɛ sababu ye gbɛlɛya mun bɛ duniya kɔnɔ ani hami mun bɛ duniya kɔnɔ ele ta bɛ k'i ma i n'a fɔ sanji bɛ i farikolo kan a tɛ tɔɔrɔya foyi lase dusukun ma ala ɲɛ siranyabaga ɲuman ale bɛ tile kɔngɔ la a bɛ si kɔngɔ la farikolo sɛgɛnnen don nka dususuma min bɛ dusukun na dusukun mafanteya a t'a lɔn yɛrɛ k'a fɔ k'a tilenna kɔngɔ la walima sila kɔngɔ la ima ala taala b'a fɔ la ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub dusukun bɛ mafanteya ni fɛn kelen min ye o de ala ko fɔ ye ni ala ɲɛ siranya bɛ mɔgɔ la hali n'a sɔrɔ a tigilamɔgɔ ma waati jan sɔrɔ dugukolo nin kɔ kan a ka waati kunkurunin sɔrɔ o b'a tigilamɔgɔ nafa ni ala ɲɛ siranya bɛ yen kaburu bɛ nɔgɔya i ma n'i ka gbɛlɛya fɛn fɛn ye kaburu kɔnɔ sababu foyi t'a la dɛ fɔ ala ɲɛ siranya baliya ni fana ka nɔgɔya fɛn fɛn kaburu kɔnɔ
sababu mbala ala yansiranya o ala yansiranya ni o le be kiyama lo fana nogoya mogo ma kiyama lo ma nogo de gbeleya siyama le be nga fen kele mi ba nogoya imma ka boda nyuma di ma o le ala yansiranya ni silana la o taala nye o ala yansiranya be ke sababu ni mogo lon be tele koro kiyama kene kan ala yansiranya be ke sababu ye kile bila dulen koro ke bila suma koro ala yansiranya abe ke sababu ye kiyama tele kele na ko san wa biloro mogo be hamina o be jorola o malo bala ke nyamma ala yansiranya bagaw mu ka ala yansiranya sabatila olu sente fese feselila konte bote olu ma ka be olu ala yansiranya hakeyama olu be do ara yena koro kata to ma kono dunia here kiyama here o bebe soro femina olu ala yansiranya o ala yansiranya ni na sabatila ila wati mina ibi yoro bedalo taala ma ni silana ala taala nya do suko menya abedam na do suko le ma folo ni ala yansiranya do na do suko sabatila o ala yansiranya ni be bori falo kulu yoro be ka abebe sabati abebe kulu ala taala ala taala ga adama din da ka bo fen shamane la ayro do bolo bala sembala nembala nyabala faro kulu fion kasha mais ala yansiranya ba to ni yoro kelen bebe sila ala taala nya ka ko ke ko me ba ko di ala taala abedam na ma folo do suko ye ala yansiranya be do suko sabati ima ala taala ba fo ni kiyamalon sila yawma la yanfa malun wala banun ni kiyamalon sila kana ni nafolo shiyamai o te boda di ma de kana ni din shiyama o te boda di ma illa man ata Allah bi qalbin salim foni mu'min nana kiyamalon na ala taala soroy kata soro dusukun ka kene banata la kuma de ka sala ala yansiranya wala be dusukun nyina maya wala be dusukun lanya ciden ko fa sallallahu alaihi wasallam ala wa inna fil jasadi mudghah idha salahat salaha al jasadu kullu ako adamaden farkolo ni yoro do be no nyala ka ba farkolo yoro be nya o yoro jmai wala dusukun ye no fana chiena farkolo yoro be chien o senfe ala yansiranya kan ka do dusukun na ka dusukun lanya ni ala yansiranya dona dusukun be sanya ka bo flanga foyama atella femore ka menta Allah taala ata jigi sema femore ka menta Allah taala ni gi dusukun ye wati a jigi be feni do ka menta Allah taala ala yansiranya le desela bana fana ka so ni ala yansiranya dona dusukuna ati miri ala femore ka to fala taala ate fensin na ta fala taala ate fensi jigi fala taala fensi kanu te ka dusukuna ka Allah taala bo bal abena fen kanu abo kanu nale ka ala ka kanu so no kanu ale ka ko be ka Allah taala ni ala yansiranya sabatla dusukuna fembe boya ale femin kago Allah taala anna so oye ale diana ko doy ala yansiranya be o sabati dusukuna o tuma ni ala yansiranya sabatla dusukuna flanga fuya placite ko dusukun to wala to na ala yansiranya sabatla dusukuna bida ni kame ko bida ka kokurala do dina kono o placite ka le dusukuna to dusukun be sanya ka bo yere te ka la barla to ni ala yansiranya sabatila yere ma kaba dusukun be sanya ka bo ma na ala yansiranya sabatla dusukuna to nyini ani bunya nyini ani mo yin to fo to nyini ni riyawo ani yere o be bo ale donina na ala yansiranya sabatla dusukun ba natale ka fo mo yere kana ale lo ale be loni koko ye na be se ka kare ka bo kere ma bote ni kale abe koko kala be loni kome abayele ka fo ka ala ko bala no te dusukun nyana ka ba dusukun sanya na ale be mabola na la yansiranya sabatila dusukuna abe do fra ala taala kanun ka tilamo dusukuna ani abe heren nata mo ye ina fale be heren nata la ayra ku na la yansiranya sabatila dusukuna wo dusuko be yafa mo ma kama sura kalo ni mo min ka toriya lase alema ala yansiranya nagasi baliya ala yansiranya nagasi o tigi yoro o ko sa ka toro to te na ala yansiranya be islam o hakanya ibe islam da made hakanya meni kam mo ma be mo tonyona ala yansiranya le nagasi la o sin ala yansiranya be le min dusukuna elebe hina o tigi la mo la tigi la mo hina be dula wali yafu wali yasfahu tigi la mo be yafa mo ma atila atigla mo be do ke mo ye ala wata la yokana ni ala yansiranya sabatila dusukuna ala yansiranya na bena nena yana be kuma jate yana ni kuma ni
abina ko di Allah ta'ala wa wal ma bina ma bala ta'ala kire mo fa sallallahu alaihi wasallam ko ni mo mi limana nyuma kalimina ala man kiyamalo woti la mo bi jando ko makana de abina kuma fe fa ba jate bina na so akadala ya bafo fali yakulu khairan aw yasmut na ka loka mandala ya batu woto ni ala yasran sabatla mo wala ala yasran be ke karafili annema yala be kuma bi mire ko sebede eske ni kuma ni manyi ngala makiyama mena bila roso alawa mena kun korota soro alawa mena daraja so ni kuma na kiyama kene kawa no te dro ale bay katu Allahu akbar ni ala yasran sabatila nyala otila mo te fembe flede otila mo ba nyala taka ko sa fo le mo mu'minu qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim ka fo mu'minu nyina o yo nyala flele koroside to bana mina ni ke be portable dai la ka do neti la ka fen konda o fle ile re ka lo ko ni fle mandala ala yasran na gasila ala yasran na gasila ni ki re wati ibe fen do fle la ile don ka lo ko ni fle mandi ala e ido bakela ala yasran na gasila wana ala yasran sabatila ala yasran be do nyala ile be nya korosi mo nyambi lo be korosi mo ira nyanti le be da koro kama soro mo nyasran ti le bulotune ala yasran be ala don ka korosi le be ka mo nya koro walma mo te na ala yasran sabatila ile te fembe la do kono bara kono to yani be domini la do kono hay ba tente de ka fese est ce que ni domini ni ala o tala be dio domini mo dom mo do ni wa na so fen o femi manga ka domo femi domi mandala o tala e ala yasran ba to bi mabo ola e haramu e walma ni feni domo ala ka la daga me asoro chugo o mandala o tala e ala yasran ba to e bi mabo la ala yasran ba ale be si kongola ka haramun to adafe ala yasran ba to atadomo na ala yasran sabatila mogola woti la mo do zugumbe saniya ka bo hasidiya ma ale te mo hasidiya to ale be herena ka mo ye na ala yasran sabatila do zuguna wala yasran be do fargolo yoro to bela fukata si asima ata simda yoro to yoro nta mandala o taala ono ko sala ba funa hadiso kurisida koni mo min diala ale ala o taala kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bi ala ko ale boti la mo to lo korosi ala te so fen lame atolo la to femine alla meni mandala o taala ja mo do be valeri bo lu to la ala o taala fe ala te so olu to le do kuma do la jani kire wati itolo dayle be ka kuma belame anyuma ni juguma yalo ko valeri di to la no te mo do be ala te so kuma mi meni mandi ala te so kuma to ye do mo do to la olu be o to fana be wa basarahu alladhi yubsiru bi mo do be ala yasna sabadini ko so ala te so lo nya ila fen do ka dugo kama so fen flem mande ala wata ala ngani kire wati inya dayele nilo anyuma na juguma iba be fle choko kelena yalo ga vokala yasna na gasila no te ala yasna sabatila ala te so ile nya ila haramunga ni fana nya la kandro ala wata be ko segin no ya imebe tubi ka ala wata ala ni fana tubi la fana be ya faima wa koza ko wa basarahu alladhi yubsiru bi wa yadahu allati yabtishu biha ni ala yasra sabatila ala bi bolo korosi ala te so fenye blay tege kono femi na mandala o taala ka baso fen be le tege kono vita men ga makia malona ira fana tege be se fen ma vita men ga be makia malona na ala yasra sabatila ala be bolo ni korosi ala te so bolo ni fenye si ama femi na mandi ala o taala wa rijla allati yamshi biha ni ala yasra sabatila ala bi sen korosi yoro mu tagali mandi ala wata ala te so sen tagai to ni ala yasra sabatila ala bi fari yoro bela korosi ki fari yoro bela ta ki fari ke fenye i fari kolo yoro be ba yere masu ala wata ala ibe ko ke bulla min bi ko di ala ibe ko ke nena min bi ko di ala wata ala ibe ko ke nyala min bi di ala wata ala i sen be kete i kono bara be kete ile re ka nyina me be ke na fala ko nyemma qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin ile kanyina ma yere be laban sisa abeka ala wata kele de koso ikanyina maya ika saya ila seli ila bato ila suno obeke ala koso ila domini obeke ala koso ni ka tagamato e abe tagamala ala le koso ni ka sigini abe sigira ala le koso ni ka lani abe lala ala le koso ni ka kumato e abe kumala ala le koso ni fana ka dajeni abe dajira ala le koso ale ko ni kanyina maya be kala sisa kayira kodi ala ta'ala ye ni kay kokola abo kela ala le koso soit o koto ye bato ye ou bien abo koto kela ka ta la se bato le ma ale kanyina me be kala ala koso
ni kira ite wati mina ele tigla mole kanyela ika dunia la tigala nate mo be kule mina no tede innama alhayatu dunya la'ibun wa lahu inya be kule mina dunia kono ningala president ningala ministry ningala nyamoy ala ko tulungalo de ko la'ibun la hawlo ko demisanu la tulunga nyolo ina ko den sansa ba burla tuluna ibo yela tulen nyamma dunia la tege be tulunga ko na la ko bolala mola nyumai ala ko pasandano le koso wole sawya koso ni mo sara ibe fen fe la dunia kono ni sitata fe kaburu kono atana do kaburu kono ni president ya galon atana do kaburu kono ni ministre ya daraja atana do kaburu kono ka milliard shaban franyo ko na volotilo ko tabla atana do loye abena ni fen be to ko fe wala kali jitu bona furada kama khalaqnakum awwala marra abena kose alama ina fana na lo mina na nyamma ana lo mina fen to tabolo adama dembe soro lo mina ali kare ta chema fui ali fui mana wor fana mana wodo aka fen soro aka to min soro aka mansia min soro aka buya min soro be soro yale wodo asingala male no ta tate o sen fe afana bena bonu no la to kata ina fana na nyamma kasanke mi be dolama o be donale adama do nya malo ya mana adama do nya sotrama sono kasanke te donale era koson kasanke dolama le mo bena soto lo nya kana la lebuka koso na la kaburo kono tumo be kasange ndom na fana be wule kiyama kene kana kasange te wulo pasa kelen burbe tana wule kiyama kene kay bela ko le be wulla donc ale ma ko te ka foka ira sutray ni ka fani mo ngam kana kiyama kene kala ansere le ko ke no de kiyama kene ka fani me ke do wala ala ansere le ka ke do be do fana be rajina ko ma men kala ansere le ka ke ko za chiri ko salatu mana mena ka sahabo wajo kajo sahabo ko ma ka anna mau'idatu mawaddi fa usina ko sarangana kana annali ako usikum bi taqwallah ma ilasu na la yasrani Allah ta'ala ko laqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an taqullah Allah ta'ala ko ni sarangana ne akani ga foro mo wala ka ko anu ye ka ban ko nyon fana kana kan Allah ta'ala nyere mo min kala yasra ka bun beta wala chire Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala ko ya ayyuhan nabiyyu taqillah ala ko le nabiyyu do fare kana yasra kan otamalo wotala dele aya yanke alensra enjoy selama aya longa foko gbele afa vebetia kono bi ani hami fa vebetia kono bi ani sonja fa vebetia kono bi sababu fo itara fa alensra embalia ni mo ke la solution be soro kola ngani anka ko da Allah taala bo dalbe fara sega ka to te bola malo taala dana ngise ka boba wallahu taala a'lam sallallahu ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. أمي أنكرم وجهه فضيلة الدكتور أبو بكر جلو. أمي بولا كروفومي أي الذي كامونو دي كما ينبورلا ألين سرين ديكا جون كان ألين سرين كي إيجا تابولي تشوغامونا أي ركافو نيمو مسرنا ألانيه Ala sɔnna taala bɛ bɔda di ma i ka ko bɛɛ la ni mɔgɔ min siranna Ala ɲɛ Ala sɔnna taala b'i sogolan i farisogo yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la tanga o kama Ala ye siran ɲɛ an b'a la deli Ala ka an masiri ni ale Ala sɔnna ta na ɲɛ siran ɲɛ an bɛ an karamɔgɔcɛ fo kosɛbɛ a ka nin bonyaba in na n'o de kana bɔ an ye fo an sigiyɔrɔ la ani an jitigi o bonya bayina ka ban ka Ala deli a kumana fɛn mun kan n'o ye Ala ye siran ɲɛ Ala to an kɔnɔ tuma o tuma n'an ɲinana an bɛ segin ka video in filɛ fɛn ninnu nafaba dɔ de y'o ye tuma o tuma n'an ɲinana an bɛ segin video ninnu ma k'a lajɛ a bɛ dɔ fara Ala ye siran ɲɛ kan an b'a ladeli Ala ka Ala ye siran di an bɛɛ lajɛlen ma Ala ka Ala ye siran di an bɛɛ lajɛlen ma an bɛ karamɔgɔcɛ fo kosɛbɛ walayi an t'a dɔn an b'a fɔ cogoya mun na quoi o mun b'an kɔni b'a la deli a nana taama mun na ka ɲuman segin ka taa denbaya sɔrɔ hɛrɛ la Ala y'o kɛ ka ɲuman segin ka taa denbaya sɔrɔ hɛrɛ la Ala y'o kɛ ka ɲuman segin ka taa denbaya sɔrɔ hɛrɛ la Ala y'o kɛ an b'Ala sɔnna taala deli k'an bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan kanu de y'an fara ɲɔgɔn kan ta k'an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan lahara jɔdon sini Ala sɔnna taala ka nɛɛma alijana kɔnɔ Ala k'an bɛɛ lajɛlen an mun bɛ k'an lajɛ o ani seku yɛrɛ an bɛɛ k'an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan alijana kɔnɔ ta Ala y'o kɛ Ala kɛna kafiri bɔ an bɔnsɔn na
ala kana shaytana mo bon sona kiyama do ba damne jahannama ma ka soro ka ta aljana ala kana anta kete am bela jele mi bo dunya kono lumuna ala ke ka an luna fandaya ka an bunye ni aljana kono duniya ka damne kaburu la fere lini annama lima ala mukela don an sila ya ame aw fu ko sebe aw munu ye aw ka wati bla ka ni video ilaje ala karjene kan bela jele saraye wa jazakumullahu kullal khair wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.